Itihi ningu lo küsa cheni shiakeu ye, ati anli no apuaza lau no avhepu shichekeu kümtsü gholo akhoto tipau pesü pileni shiani. Ati anli no avhepu shichekeu tipau ye pikha khamla puani, eno tipau gholo ghi itaghi akhoto tsüni ake. Ikemu akhoto tsüni tipau nguno itaghi alau apokha kümtsü gholo akhoto akeu tipau ye kiu kea ishipa ye ningu apu aza no ni do ni jupesü pana tsüana, pana gholo ngo tsükeu, pana sasü ngo keu, eno pana vethal keu, le, kümtsa ningu aki kichikho lakhi lo ngolu keu, tipau no, ati anli no kümtsü gholo apuaza lau no avhepu shichekeu no we pitishi kümsüni shiani. Püne thipiu ni shiakeu lo kiche kipi kini, kütami lau no shikal keu ithil keu, hipau pesü itaghi nongu lau ghi küsa jeni shiani ke. Ike ningu no ito dolo akükümsü shiaji, mental health ishi pi püzü no kutomo, pikla keu ithi keu tipau shiani. Ike hipau kikime lono, kishi, kiu no kiu khemi niti ani kükümsü shiaji tipau lo piku shipu angena, momu kishi panongu, khuaji lelo vangena tipau pesü pini shiani ne. Ke atughu no aghapa, ningu kümsü no aghapa ye avhepu ke. Kima aghapa tipau vecheo no ati anliu akükümsü shiaji tipau affect shiva keu le tipau ye agholo shi shighi ithulu yene. Kiningu apuaza kutomo no kümsü keu no ningu no aghapa kutomo agha ye ipi tishi no kümsü püzü no aghapa tipau qhe ani ipi niti anli ado ajo kutomo tsümla vekeu tipau ghi shive keu shive cheni khani lo le. Ike ningu pala aghapa nguno mu akhoto ye iti anli ye ni avhepu shiani ke ki tipau kümsü chili peni shiani. Aghapa tipau vecheo no ningu no tine mgha achughu kini jeli maye amgha jeli tipau küxü kili shipesü niti aniqo tsü eno panongu lo pivil cheni ke. Ikemu tipaqo ye atughudo asüdo agholo ghenguno yeno we. Pa panongu ye thogho shighi, aghini shighi, tipau kümsü ma vekeu tipau shighani. Ikemu kughono ningu apuaza no ni do ajo tipau ikhi pepesü, pano vethalu ghi, pano lokono tsüghi, pano gholo küpütsa sütsa ghi ngo angena, tipau ye thogho shi, aghini shi, pano no kichimi shi vekeu thiu, tiye panongu no kümsü ma mla keu, tipau shighi, pano kükümsü, pano khuaji lo pisü vekeu tipau shiani. Akiniu tile ithulu keu no, apu lakhi akükümsü shiaji tipau vecheo no, ati anili affect shiva keu le ike tipau ye. Itaghi, aghapa ye agholo kecho, kim apu lakhi tipau ye, ta giji shighi tipau ithulu kini. Ike, apu no ghono ati anili gholo shichekeu tipau ye, ati anili no apu lau no avhepu shichekeu tipau ye, kümtsa ili keu. Tipaqo no, apu noqo ghi tipau vecheo no alo vilukeu shicheni, eno ati aniqo ghi panongu ye apu gholo ililukeu tipau vecheo no pano kükümsü, pano khuaji tipaqo no alau alo nolukeu khaphelukeu tipau shicheni na. Ike ati anli no apu lau no ighono ithulu chekeu tipau ye kümtsa ilikeu aghili tipau lono alo kivi hapukulu chekeu shighi tishi ithulukeu tipau shiani. Ita pashele shighi, aza lakhi kükümsü shiaji tipau vecheo no ati anili affect shiva keu le. Tipau ati anili tsala kipe tsüla momu panongu khuaji tipau lo pisüva keu, tipau ye itaghi ighono giji shighi ithulu kini. Ke tiye ku shikeghono kea ishi pena paye, ningu kümsü ni ithani. Ati anili itimi shiakela, dolo kütsü kimi keu shikumto cheni ke. Ikemu aza epena paye, gije kusho lono atachu kutolo. Aza, aza la, izau hipau, izau hipau. Avhepu jeli kümsü aza lakhi vile piani. Momu aza no atachu tagho tipaqo shiani. Nkela aza lakhi no kughono akibo lo akükümsü amlo iqhini ishi iqhigha ishi akükümsü akivi shipüzü akibo sasü cheu ngena. Tilehi aza no akükümsü no aloino angike, ati anili pütsa sütsa keu lo, momu agholo ahila tipau lo iqhini keu akibo lo tipau acheni. Ikemu kughono, aza lakhi tipau no akükümsü shiaji, akivi shimova akena. Aza no mukhumza, aza no amlo kighide shivekela, aza no aloino movekela ye, tipau vecheo no itaghi, akibo lo aza likhi kumopüzü, ati ani kümtsü kükümsü. Pakto shina küpsa kile süsa kile ankeke, pakto shina aki kichokho lakhi la ngo ankeke, titoi ati ani kükümsü laghi, aloino mla vekeu, panongu, Mlo kiqo shi mla vekeu, tipau qo kutomo shive keu tipau shive cheni, ikihu aza noqo pala, i kükümsü shiaje hipau ghono kuto ina aza shipüzü aki kichikho la akeu lo, ivecheo no ina pi shi akeu lo, ikibo kümtsü la, ina alo kivi shiaye, ikibo kümtsü alo pivil kepu tipau ani. Ino amlo kighide shive kelo ye momu ina alo ino move kelo ye pakuto shina tipau no, iti anu kümtsü, ikibo kümtsü süküghi thave kepu tipau angina we pi tishi kümtsü pini shiani. Ipuno ina ithe pivekeu lo agha pano kishi cheni, apu lakhi vecheo no kishi cheni, aza lakhi vecheo no kishi cheni keno ninguno ithulu va. Ike hi kümtsü khivepüzü itaghi, kiu no kümtsü gholo ati anu ghenguno akhoto kia ishi pena paye. Apu aza küma kükha püzü no akibo lo ati anu sasü cheu keu lo tipau no ighono pa küta keu shighi ati anu qhoaji lo pala kükümsü lo pisüvetsü keu tipau shiani. Ike ina pia cheketoi eno ina ighono akhoto shighi alumsa cheketoi akibo lakhi tipau lo apu aza ye akumto lakhi shiaghi masa keu. Akükümsü pekhalu, amlo pekhalu, okono kuloni küghüvü, okono küpükile kimekile püzü tishi eno akibo lo apu shikelo, aza shikelo, oti oni ye tile ighono sükusho kije, ighono alo ino keu kije, tipau, aki tipau, shinani pütsa kecho. Ina iti anu qo vla. Apu ngo aza kümano, küpükile kimekile mo püzü, mto mushui püzü no tishi akibo lo agha paye. Nongu ye kishi vena kea ishi pine pikecho. Nongu ye kiu do kishi puri puri na kea pila. Kela ye, iti anu dolo lakhi na pikeno. Panongu ye akilo ngoni shimo nani ishi pikecho. Ke, shema ye akilo ngoni shima ma, kilo ngoni shina kea ishi pikepina. Kela ye, akiphe kilo ngoni shikeu tipau, tishi de mtha ishi pikecho. Le, ike, akibo tipau lo, akibo shipüzü akeu tipau lo, taghi ati anu akeu tipau ye, okono akimishi anipu shipa nkeghenguno, ati anu küxü nishi, apu shi aza shipüzü nkeghenguno, ati anu küxü nkecho. Püzü ati anu ye, apu shou, aza shou jukuani. Ninguno akumto shipüzü lakhi shiaghi keu tipau vecheo no, pano ghenguno kümtsü gholo, alo kivi aki qheu, alo kughuno aki qheu tipau angini. Püzü tishi ono ninguno akumto shighi niti anu qo saphelu nkecho. Ikihu apu aza shino akumto lakhi shipüzü no, nikibo sasü, niti anu sasü chighi masa keu, tipau lo alomsü kithelu peni shiani. Eno kichekipi akiniu ithulu keu tipau ighono imlo süni keu tipau ye. Ninguno apu aza kutomo no ati anu no itimi shiakeu gholo kile ye. Hu ghenguno, hu ghenguno peni mighi apüzü no, nido, nido niju tipau pesü ati anu tsümla vena. Ati anu no kichimi shive keu tikhau ye, tilehi. Panono itimi shiakeu gholo kile no pisü kepu, shisü kepu, shikümzü kepu, ala kicheki ye, ala kichepi nikeu. Tipau ye panono itimi shiakeu gholo kile kecho. Ke nina adau lo ke tipau vezüve keu gholo kile, nina panono itimi shiakeu no, pana sasü alo ino mla vekeu gholo kile, pana sasü adopo mla vekeu gholo kile, pana kütsü shika mla vekeu gholo kile, pana kikimiye tsü mla vekeu gholo kile, panongu ye, kuto ye, ampe chighi tache, chighi toku shighi kichimi shive yeghi, panano ito kichimi shive keu küxü tipau ye, asü abza kuto lo ilove pinomu tipau ye. Püzü wovekeu lo iti küxü lo apu no aza no pana tsümla vekeu, pana ghapkhi mla vekeu tipau no, eno ina tsümla vekeu, ghapkhi mla vekeu pi akeu tipau ye, ina ishili azü no pivekeu toi. Nono aghapa kutomo tsümla keu tipau pi amokini, nkemu ado ajuju panike, kikimiye tipau panike, momu shikümzü keu tipau panike. Nke nino tipau, ati anu no avi hipau shiakeu tipau shimla vekeu vecheo no, panongu ye, panongu küxü akichiu, kichimi shive keu tikhau tipau ye, pana kükümsü, pana khuaji tipau tsakhe keu, alo ino mla keu tipau shive keu shilani. Eno clients qo kutomo sasü kushou keu gholo kile, akhu aghili ghi keu gholo kile ye, pana kükümsü küsü tipau qo ye, idi chilo wo, pana iti küxü tipau lo uvekeu tipau shiani kecho. Eno ningu ghi, ningu pututa küxü lo chiro no paye, kiu kela tomo vena keu tipau ye, iti küxü tipau lo, ita idi chilo wo masa kepu, tipau kutomo shighi, ithulu keu tipau shinani. Nkihu, ishi hula hila shighi küsa ja keu toi. Ningu pala, niti anu no, nilau no avi hipau shiakeu kümtsü gholo akhoto tipau ye, nino, new presence la, nino aghi masa keu tipau ono akhoto tipau shiani kecho. Püzü, nino aghi keu tipau aphi ampili kino akeu tipau pi amoni. Nkemu ni kükümsü, ni mlo kümtsü sü püzü ati anli tipau asasü ngo keu le. Tishi no kumo mla mono itha mono ado kucho püzü avukhu va pesü ngo akeu ngo ani keu tipau mpe amoe. Kemu ado agholo keu tipau ithi püzü na, ati ani sasü ngo lo keu tipau noqo no agha kiqi ke pi pilini shiani, hipau kikimiye lono ashiho veghi atsa kini pini. Ke atughu no, ninguno apu shi aza shiaghi hipau lo kümtsü gholo akiviu tipau ye niti anli. Khunoqo nino mishi püzü sheno punu püzü no saptha angena tipaqo. Ni kibo kichikho lono tishi kümtsü ithughu keu, tipau no kümtsü gholo akiviu, kümtsü gholo akiqhiu kene, kughengu kichimi shive kitikhau ye itimi shi danger ma ngecho, ikihu ati ani sasü aki kichikho lakhi lo ichi aki tuaghi namu, imi aki tuaghi namu, tishi kümtsü ithughu keu tipau no ighono aloke pini tishi ningu apu aza noqo lo pilini shiani. Akiniu, iye kümtsü no ati ani sasü kümtsü ngoni shiani, ikemu khanai paluk toshi no, khami ye akümla kagha tipau vecheo no apu kive kama sa keu vecheo no, kemu shimla püzü ati ani ye hostel lo qhive keu tipau shive cheni le, momu khami ye akichiu aichiu no, ati ani tuchou lo tsükeu tipaqo ghi tishi puru peru cheni kecho. Ike, titiye apu no aza no tishi shive keu ghono kumo ikemu ighono, keu mshimla vekeu tipau vecheo no, tishi vekeu tighi vetha sangecho. Ike, keu no la eno ningu kutomo no tipau lo ghi akeu shiani keu. Titoi keu shiaghi na paye, ati aniqo vacations ithulu cheni. Panongu no summer break shiaghi na, momu, winter vacation qo shiaghi pinomu. Ike tipaqo lo ighono ado tipau ye akughupu shi püzü no, akümla kütau ye qhive aghi lo, akimighi kütau ye qhive aghi lo, tishi no, ati ani sasü akile ighili masa keu le, tishi no, kümtsü shi püzü no, panongu ye keu toi, pano kipikhi ala, momu pano no ngo akeu kungu tipau lo keu toi ngo lo ani keno, pano kükümsü tipaqo le phelipe keu, pano mlo ghime tipaqo pesü no lo pilipe keu eno. Ado kitila shiaghi pinomu tile apu shi aza shi ati ani shi ghi aki kichikho lo ngo püzü titoi shi ghi akivi shi ghi. Ampe lo uthaki shiaghi pinomu, uthukini shiaghi pinomu, tsakütsa le shi ghi, tishi kümtsü ngo keu, tipau vecheo no ati aniqo ye, kuto, akichimi shi kelo, idechilo kümsü püzü no, amlo mihe keu, tipau shimone ngini ake pi. Eno panongu ghi, nongu shilu küsa, nongu veküsa, ma nongu no kughengu tishi panongu, hostel lo momu akichiu aichiu kile qhive ani keno, tipau ghi vetha püzü no, alokeu shi nani ke pi tishi, kümsü lani, eno hipaqo pesü küsa jeli kishi lani, chikumi kümtsü mgha kishi pini.